sya mĩtĩ. Twĩ na ndakĩtalĩ mũnene kana mũtaalamu kuma kĩlinikinĩ kĩĩ kya Mount Everest, na ĩndĩ nĩwe tũkwĩthĩa na ũneenany'a nake tũmanyange mũnango ĩũlũ wa ũiiti nthĩnĩ wa kĩliniki kyoo. Nũkwĩthĩa ayosa makũlyo kuma vala wĩ wendo mũsyaĩĩsya, nũkwĩthĩa aitumwany'a naku, akũnengelelye ndambũka syake, akũelesye mũnango ĩũlũ wa ũiiti wake, atũtavye maũseo ala me kĩlinikinĩ kya Mount Everest, na nĩkĩ waĩlĩte kũsakũa ũiiti nthĩnĩ wa kĩliniki kĩu. Nyie nĩtawa Sally Shabeti Wambua, nĩnaũkethya na naũthaũkya tũtambany'e twĩ ĩmwe. Hi, cousin. Hi, cousin. How are you? Very well. Sisi tũnaiwa twĩ ma cousin. Twĩthaa twĩ ma cousin. Kuma tene. Kuma tene. Twĩthĩa twĩ ma cousin. Twĩthaa twĩ ma cousin. Ni vile sasa sasa tuko kwa climax. Yes. Kethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, mũtavye ĩsyĩtwa yaku na clinic ĩla umĩte nĩ kana twambĩĩe. Thank you mũno, Salsha Betty Wambua na mũsyaĩĩsya wakwa wa Mũtongoi TV, na kũkethya vaya vonthe ũthiĩte na mbee na kũthiĩ na kũsisya kĩseve kya Mũtongoi. Na unaona Kikamba haijapotea sana. Nashukuru, mimi naitwa Daktari Munyua kutoka Mount Everest Nutritional Clinics. Daktari ambaye mara kwa mara tunakueleza wewe ni ile lishe ambayo unatumia kila siku baada ya nyingine. You are what you eat. Na tunaendelea na msemo ambaye hatupendi kuuacha nyuma. Tunasemaje? Na kueleza, usipotumia chakula zako vizuri kama dawa, kama dawa, utatumia dawa zako kama, madawa kama chakula. Na ĩndĩ kwa Kĩkamba nĩ kana walea kũya lĩu waku nesa ta ndawa, ũkesa kũtũmĩa ndawa syaku ta lĩu. Kwoou, sakũa lĩu mũseo nĩ kana wĩsiane na mawau, na nĩ kana wĩse kwĩthĩa ũima waku wa mwĩĩ nĩ mũseo. Ũsu etawa Doctor Munyua, nĩ wa kuma clinic kya Mount Everest Nutritional Clinics. Twĩthĩwa twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe, na ĩndĩ namba syake sya simũ aĩ no isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩo kyaku. Ethĩwa wĩ na makũlyo, nũkwenda book appointment, nũkwenda kũmũkũlya, kũneena nake, kũtumwany'a nake maũndũ ma kĩmbithĩ ma kĩmawau, mũkũnĩe simũ kwĩsĩla kwa namba isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0710656565. Namba ĩsu nĩ 0710 656565, kana 0733282849. Nĩngũsyokela namba ĩsu nĩ 0733282849, na namba isu syonthe syĩkũnenge ĩvuso ĩseo ya kũmantha ũiiti na kũũkwata nthĩnĩ wa clinic kya Mount Everest Nutritional Clinics. Na ĩndĩ, ndakĩtalĩ, kwa mũndũ ũtonya kwĩthĩa akwonaa o tene. Yes. Na wavikĩa wa, unajua umechanganyika kidogo Mkamba, kidogo sijui. So kuna watu wamekuzoea, labda wamekuona kwa TV kitambo, naam, na wakatamani tena kukuona, lakini walikuwa hawana namba. Sasa namba ziko hapa. Namba. Na pia kuna watu waliniambia nikusalimie. Salimia Munyua, tumemwona amerudi kwa TV. Wanasema unawaelimisha sana, haswa mambo ya vyakula ama afya tu ya mtu. Kiafya. So, kwamba ũtũtavya mawau ala wĩtaa onthe kwa general. Thank you mũno, Salsha Betty Wambua na mũsyaĩĩsya wakwa wa Mũtongoi TV. Kwa wenye ambaye walizoea kuniona kwenye kalavisheni siku za awali, alafu tukakuja ukanikosa, mara kwa mara huwa nasema, huwa tunaondoka kidogo ili kuenda kuongeza maarifa zaidi. Nilikuwa nimesafiri kwa muda nje ya nchi, lakini tunasema east or west, home is the best. Best, true. Uende wapi, uende wapi, utajisikia tu ukiwa huru unaporejea nyumbani. Kweli. Na unaporejea nyumbani, usije ukarejea mikono mitupu. Kweli. Unarejea na mauzuri ama na mambo ulioenda kuyatafuta. Naam. Usije ukatumia yote ulikoenda. Rejea nyumbani na kitu angalau watu wapate ladha yako mwenyewe. Baadhi ya magonjwa ambayo tunashughulikia katika hospitali zetu za Mount Everest, na nikwambie inaitwa Mount Everest Nutritional Clinics. Tunaposema clinics ni kusema ni zaidi ya moja. Kwa hivyo tuko maeneo nyingi zaidi, na baadhi ya magonjwa ambayo tunayashughulikia pale ni yewepo ugonjwa ambao umekuwa kero kwa watu wote, watoto, watu wa umri wa katikati, na watu ambaye ni wakongwe. Ni ugonjwa ambaye imekuwa kero mara nyingi, ya bakteria inajulikana kama Helicobacter pylori. Mara nyingi utasikia mtu amesema, "Nilienda, nikapimiwa, nikaambiwa ni ile H. pylori yangu imerudi." Mpaka ishakuwa yake kwa sababu amekuwa na mazoea. Ni yake sasa. Ni yake kwa sababu amekuwa na mazoea ya kutibiwa ile H. pylori. Kwa hivyo ile ni bakteria ambayo tunaitibu na bila shaka inaisha. Labda uko pale umehangaika miaka nenda miaka rudi, umekuwa na matatizo ya ugonjwa wa viungo. Nĩ ũwau ũya tũkĩtaa kwasya nĩ ũwau wa mũtambũko. Na kana wa joints. Kana wa joints. Ũwau ũyũ ũkwataa malenyũ nĩmo joints. Nĩ ũwau kĩvathũkany'o. Nakwĩie it's about, nĩ ta mĩthemba 100. Ni zaidi ya aina 100. So huenda ukawa uko pale umeishi kutaabika miaka nenda miaka rudi, na upate ya kwamba haujapata huduma bora ya kutibu ile ugonjwa ambaye uliye naye. Kwa hivyo hii ni ugonjwa ambaye tunashughulikia na inaweza kuisha. Labda uko pale umekuwa ukisumbuka na ugonjwa ambao tunaujua kwa lugha ya kimombo kama epilepsy. Ni ugonjwa wa kuanguka. Tunaijua kwa lugha nyingine kifafa, sijui mnaita nini? Kifafa hicho. Kifafa tu. Ni ugonjwa ambaye tunaushughulikia. Labda umekuwa mtumwa wa dawa za ugonjwa wa kisukari. Na mimi kama mtabibu huwa nakueleza na kukuelekeza ukweli ya kwamba sio sukari yote ama sio ugonjwa wa kisukari wote unapata afueni. Kuna mwingine ambaye tunafanya management, na kuna ugonjwa wa kisukari ambao utaweza kupata afueni na uache kukuwa mtumwa wa dawa, kwa sababu hawa ni baadhi ya watu ambao ninasema wanatumikia madawa kama chakula. Shukran. Naam. Tuendelee. Na tunapoongelelea baadhi ya magonjwa ambayo tunayatibu pale, ni ugonjwa ambao tunaujua kama msukasuko wa damu ama high blood pressure. Na kumbuka hizi ni magonjwa ambayo ziko na high na low blood pressure. Zote tutaweza kuzishughulikia pale. Magonjwa za kifua kama pneumonia, bronchitis, allergies za baridi, tunaweza kuzishughulikia katika zahanati zetu. Labda uko pale na umekuwa na ugonjwa wa stroke ama ugonjwa wa kupooza, utakapofika kwetu utaweza kushughulikiwa. Magonjwa ya nerves, kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa na shida ya nerves, ukifika kwetu pia utaweza kupata afueni. Magonjwa ya tumbo, siku za pale awali, wakati mwingine tukiwa na Shalsha, nilisema tumbo ni baba na mama wa magonjwa mengi. Kweli. Kwa hivyo, kiungo ya tumbo tunaigeneralize kwa sababu huwa inabeba magonjwa nyingi, mengi zaidi. Hizo ni baadhi ya magonjwa. Uko pale, uko kwenye ndoa, umeng'ang'ana, lakini hakuna matunda. Ladha ya ndoa ni kupata kuna katoto, mtoto, kanakuita baba, mama. Haujaweza kubahatika. Ukifika kwetu utaweza kushughulikiwa, na hii ni swala ambaye tunaishughulikia kwa both genders. Tulisema kama uko kwa ndoa, tusije tukaelekeza lawama zote kwa kina mama, tukasema, "We ndio uko na shida, nenda ukamuone daktari." Mara nyingi wanaume wanasema kwamba ni wanawake tu kuna shida. Haswa wale ambao wameshapata labda mtoto mmoja. Naam. Unasikia baba amesema tayari mi na mtoto. Na labda wametafuta mtoto wa pili, utawaambiaje wale? Hii ni swala ambaye tunasema nyote wawili mje, tuweze kuangalia lawama itakuwa kwa upande nani, kwa sababu pia we ukiwa mwanaume unaweza ukapata mmoja, alafu mambo yakaenda segemnenge, ukapata haupati wa pili. Na labda tukiwa hapo, labda ni haswa nini inachangia ya kwa wale watu ambao labda wameshapata mtoto, kwa hiyo mtu anajua ana uwezo wa kupata mtoto, na haswa kwa wanaume, nini inachangia mtu inafika kiwango fulani anakuwa hana ule uwezo tena wa kupata mtoto? Mara nyingi, kwa mara nyingi hizi lawama huenda kwenye akina dada kwa sababu zile mishipa zao hufungana. Anakuwa na blockage of fallopian tubes, unapata hawezi akabeba ujauzito. Mara zingine unapata ako na shida ya hormonal imbalances. Kumbuka akina dada ni watu ambao mara nyingi wanapanga uzazi. Wanaume walikataa hii mambo ya kupanga uzazi. Kwa hivyo kuna zile side effects ambazo hukuja baada ya kuwa alikuwa katika zile shughuli ya kupanga uzazi labda kwa mwaka moja, mbili, mambo ikaenda, ikamwendea mrama. Na pia wanaume, huenda ukawa labda ulienda wakati mama ananyonyesha, ukasema huwezi ukajistiri, ukapiga kona pande hii na ile, ukapata infections ambazo zilichangia kumaliza ile manii ya mwanaume. Kweli. Naam. Na labda mambo mengine labda pia ambayo yanachangia mũndũũme ũkĩthĩa ndena vinya ũsu wa kũkwata mwana. Nĩtũkĩtaa kwasya kũtũmĩa indo syomila mũno. Ũkethĩa nĩ ũkĩ, nĩ ũnywa mũno, ũkethĩa nĩ smoking, nĩ ũsmoke mũno. Maũndũ aa onthe nĩmakĩtaa kũ affect mũndũ mũũme. Na ũkethĩa ona kĩasya maũndũ ma aka nĩwaekanie namo. Yes. Thank you. Na ĩndĩ twendee na ũkwatĩanĩa na ndakĩtalĩ mũnene kana mũtaalamu kuma nthĩnĩ wa clinic kya Mount Everest Nutritional Clinics, ala maitaa maitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Ethĩwa wĩ vau wĩ na ĩkũlyo, ndakĩtalĩ ũkwenda kũsũngĩe, ĩtũme kwĩsĩla kwa 23915, na nĩngwĩthĩa ndyosa makũlyo asu na kũmũnengeleelya nĩ kana avikĩe na kũtũsũngĩa. Namba syake sya simũ no isu ũkwona syĩvĩtĩla vau ĩtheo wa kĩo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0710656565. Nĩngũsyokela nĩ 0710656565, kana 0733282849. Namba ĩsu nĩ 0733282849, na ĩndĩ ona walika nthĩnĩ wa mĩtandaonĩ, wĩandĩko Mount Everest Nutritional Clinics, na nũvikĩa kũmona, nũkwona ũndũ makũ update ona ndambũka syoo, na ethĩwa wĩna makũlyo ona no uma inbox kama uko na data. Unasikia labda hauna credit na uko na data, na uko na data. Unafanya hivyo. Ndakĩtalĩ, nenda wamba ũtwelesya kwa mũndũ ũtonya kwĩthĩa yu make comeback na nũkwasya, "Huyu daktari anapatikana wapi? Clinics zenu zimefunguliwa wapi?" Thank you mũno. Na ũkenda nĩ ũkwenda kwĩthwa ũgĩtumwa naitwĩ kwĩsĩla clinic sitũ. Clinic itũ ya Masakũ twĩthaa tũvingũĩte kĩla mũthenya. Na Masakũ twĩthaa vakuvĩ na Mulu Mutisya Garden, nyũmba ĩwĩtwa Superstar Building, kana ĩtina wa Naivas ĩ ngũũ. Mulu Mutisya Garden, Superstar, ngolova ya mbee, twĩthaa tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ. Na mũno mũno, Doctor Mũnyũ akwatĩkanaa Masakũ wa thanthatũ. Saturdays. Yes. Clinic itũ ĩ Ilovi twĩthaa tũvingũĩte kĩla mũthenya. Twĩ lelũnĩ wa Latema Road, nyũmba ĩtawa Lois Plaza. Plaza. Twĩ vu ngolova ya kana, ĩndĩ kũlya Ilovi kwĩ lift. Ndũkakĩte kwasya ndakĩtalĩ, malenyũ makwa mayĩsa ũvika fourth floor. Nĩtwĩthaa twĩ na lift, yekesa ũkũvikya ngolovanĩ ya kana. Kũndũ wĩtawa Matuu twĩthaa kw'o Mondays syonthe, na clinic ya Ilovi tũvingũaa kĩla mũthenya, o ĩmwe na clinic ya Meru, twĩ vakuvĩ na stage ĩnene. Matuu twĩthaa kw'o Mondays, Jumatatu syonthe kana wa kwambĩlĩlya w'onthe, twĩthaa Matuu vandũ vetawa New Thika Lodge, lelũnĩ wa Matuu Garissa Highway. Jumaine twĩthaa Tala, na Tala nĩ Thoki House. Wednesdays nĩyo Jumatano twĩthaa Emali, Kindu Mall, kwa PC, nayo Aramisi tũketha twĩ Kibwezi, PCA Hall, ngalĩko sya Kibwezi. Jumaa, nĩyo Fridays, twĩthaa kũndũ wĩtawa Wote, Good Morning Morning Glory Hotel, kũrĩa Wote. Naguo Saturdays, tũketha twĩ kũndũ wĩtawa Mombasa. Mombasa nĩ City Food Restaurant, vakuvĩ na KCB. Yes. Na ĩndĩ isu nĩsyo ndambũka kana nĩmo maovisi ma ndakĩtalĩ. Kethĩa wĩ vau na nũkwenda ũkomana na Doctor Munywa na wenda kũka Masakũnĩ kĩla wa thanthatũ, ethĩa vu ta yu wa thanthatũ ũkĩte. Ndakĩtalĩ Munywa akethĩa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ ĩla wavika vau nũkĩlea kũmwĩthĩa, nũkwĩthĩwa matakĩtalĩ ala angĩ, na onthe nĩmavĩvĩthye, mena ũtũĩko wĩanene, ithimi no ila, ndawa no ila, in short, ũiiti no ũla. Sorry. Kwoou wavika nthĩnĩ wa clinic kya Mount Everest Nutritional Clinics, nũvikĩĩa na kũkwata ũiiti wa ũw'o, ũiiti mũseo. Mũkũnĩe simũ kwĩsĩla kwa 0710656565, kana 0733282849. Na namba isu syonthe nĩsiũvikĩĩa kũconnect na ũiiti wa Mount Everest. Nĩ makũlyo maku namo, nĩthĩa ndiosa kwĩsĩla kwa 23915, 23915. Nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ, nayo oyo vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Kuna mtu ananiambia, "Daktari, umeshindaje?" Mimi naitwa Mutethia kuma ngalĩko sya Mitamboni. Yes. Na sya kamũdudu kaa ka H. pylori ketawa nĩ kyaũ ndakĩtalĩ, na nĩwũitaa ũkavosya? Yes. Kamũdudu ka H. pylori kwa ĩvinda yasa, kaiĩsa ũmenyekana vaya kaumaa, ĩndĩ kaumaa na kuma na kĩko, ũndũ wĩtawa bacterial infection. Ũw'o ngĩtaa kũ advise mũndũ nĩ ũseo kũsisya mĩĩle, kana ona kũthamba moko ũtanamba kwĩtha ũikomana na kĩndũ kya ũya. Na kwĩtha ũisisya vai ũũthooa lĩu waku, ũtheu ũilyĩ ata. Ũndũ kamũdudu kaa nĩkasumbũĩte andũ aingĩ, na kwĩie nĩ kamũdudu kesa ũete itau syĩ ĩvu, na kakĩnesa ũete kĩndũ twĩtaa cancer yĩ ĩvu. Nĩtũigitaa na nĩkavoaa. Aya, maybe ndakĩtalĩ o vau ve mũndũ ethĩa nakũlya ĩkũlyo ĩkonanĩtye na ũwau o ũsu wa H. pylori, na ve mũndũ ũngĩ nake ũkũlĩtye kana nĩkĩ kamũdudu ka H. pylori kekinyĩĩte mũno, ama imeongezeka kwa kiwango kikubwa siku hizi, wala si kama kitambo. Hii mdudu imeongezeka sana siku hizi kuliko pale awali, kwa sababu baadhi ya watu wengi hawaangazii usafi. Na unapata mara nyingi watu wamejiingiza katika anasa tofauti, katika maburudani. Unapata watu hata hawaoshi zile vitu ambazo wanawekea watu vileo, katika zile shughuli za burudani. Unapata ulikuja ukatumikia mate ya mwenzio ambaye alikuwa na tatizo ya H. pylori. So utapata inaenea zaidi. Asante. Aya, nake ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, Ndakĩtalĩ Munywa, watinda ata mwĩna Betty vau studio? Nenda kũkũlya mũndũ ena mũtambũko amanyaa ata? Nataka wajibu watu wawili wametuma maswali sawa. Naam. Na ũngĩ nake ũkwasya, ũwau wa joint naw'o wetawa nĩ kyaũ? Enda ũtũelesye kĩmbĩnĩ kya mũtambũko. Kuna mama fulani alisema hapa last week kwamba alipatana na wewe kitambo, naam, na ukamtibu na mũtambũko ama arthritis yake ikapotea. Ikapotea. Labda kwa ule mtu pia labda ako na mũtambũko lakini hajui, atajuaje? Ũwau wa mũtambũko, Betty wa Mbua, nĩ ũwau wambĩĩasya, ona no wambĩĩsye ka joint nĩ kamwe gaka kaku. Ti lazima ũkethwa ũiw'a malenyũ maku onthe mayalya. Nĩ ũwau wambĩĩasya ũkenew'a nĩwambĩĩsya kwĩw'a ũyalw'a nĩ ka joint kaku, na ũkambĩlĩlye kala, na ũkambĩlĩlye kũũ. Kana ũkĩnambĩĩa kwĩw'a wĩ na muutĩa mwingĩ wa mwĩĩ, kana ona malenyũnĩ ũkĩnaĩw'a kwĩna muutĩa ũtaĩ wa kawaida. Joto, joto. Joto nyingi. Thaa singĩ ũkĩnambĩĩa kwĩw'a, nĩwambĩĩa kwĩw'a ũyanda. Numbness. Ũkĩnaĩw'a nĩwaanda moko, kana nĩwaĩw'a maũũ maku mayanda. Kwĩ andũ matindaa kwasya, "Ndakĩtalĩ, ngainama kũvũa nguo, ona ndivikya nguo syana itatũ." Mgongo. Mgongo. Utapata ule mtu kuinuka, anainuka pole pole, kama ndege ambaye inataka kupaa. Kwa sababu mgongo ilimletea matatizo. Baadhi ya boma nyingi, especially maeneo ambaye kuna watu wakongwe sana, utapata kumewekwa handles mbili, pande hii na pande hii. Kwa hivyo ule mtu anapoenda kuchuchumaa kwa choo atashikilia zile nini mbili, ndio zimsaidie kunyanyuka, kwa sababu akichuchumaa, magoti kuinuka tena itakuwa ni kizungumkuti. Wengine wanafungilia kamba kule juu, ili ajishikilie ile kamba, atakapojimaliza kujisaidia shughuli ya kwake, aishikilie, aishikilie, anyanyuke nayo pole pole, kwa sababu miguu inauma. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya dalili za ugonjwa wa arthritis. Na kujua ukiwa na arthritis ni wakati unajihisi unaumwa na viungo, ama uko na matatizo kama vile nimesema, kuganda, ama muscle pulls. Inasababisha. Inasababisha. Hizo zote ni dalili za ugonjwa wa arthritis. Na kuna mtu labda alikuwa ameuliza swali ambalo linasema kwamba ni kawaida kwa watu ambao ni wa umri mdogo kukuwa na mtambuko, kwa sababu kwa mara nyingi ni wale wakongwe, wale watu miaka kidogo imesongea wanapatwa na huu ugonjwa. Huu ugonjwa, Betty, nilikueleza, mama, vyakula ambavyo tunatumikia kila siku baada ya nyingine zilibadilika. Sio kama kule zamani, zamani za kale. Siku hizi unapata hata mtoto mdogo wa mwaka 1, miaka 2, anaugua ugonjwa wa mtambuko. Unapata mwanaume wa miaka 16, 17, ama sio sana sana mwanaume, nasema teenage age, wanasumbuka sana na ugonjwa wa mtambuko. Na unapata hii ugonjwa sio ya mtu ambaye amezeeka peke yake. Kwa hivyo, cha msingi ni kuangazia lishe. Nilikueleza ni vizuri sana kula chakula zako vizuri kama dawa. Usipofanya hivyo basi, unabaki kutumia madawa kama chakula. Kama dawa. Yes. Kama chakula. Ile, naam. Mũvea mũno, na ĩndĩ nenda twenda twamba kwosa makũlyo angĩ makonetye o mawau kĩvathũkany'o. Ndakĩtalĩ Mũnywa, watinda ata? Nendee na kũkwĩloela kuma ngalĩko sya Tala. Nendea kũkũlya kana nĩ kawaida kwa mũndũ mũka kwĩthĩwa ayumw'a nĩ kĩko kũu sehemu syake sya siri. Ĩkũlyo ĩseo mũno, Betty Wambua. Ĩvinda yo yona kĩko kĩyuma njĩa yaku ya asili, kwĩ kĩko kĩya tũkĩtaa kwasya nĩ kya kawaida. Discharge. Ya normal, discharge, yeah. Kwĩthaa kwĩna normal discharge. Ti discharge yonthe ĩthaa ĩ nthũku. Ũndũ sehemu ĩu ĩtiathĩiwe kwĩtha ĩ dry. Kwĩ kĩko kĩya kyumaa kĩya normal. Ĩndĩ ũkethĩa kĩko kĩya kĩauma nĩkĩna change colors. Kĩna, no, ũmũnthĩ no ĩthe kĩ green, ũnĩ wĩthĩe nĩ kĩũ, brown. Brown. Ũkĩnamenya vau vena thĩna. Ũketha ũnĩ ũkwĩw'a kĩna mũuke ũtaĩ mũseo. Ũkĩnamenya ĩsu nĩ thĩna. Na nĩkyũkaa na thĩna syingĩ sya kwĩtha ũyalw'a nĩ ĩvu va nthĩ wa mũkaũntĩ, na abdominal mũongo, pain. Abdominal pain, na mũongo. Ũketha ũkĩw'a wĩna ndalili sya mũthemba ũsu, kana kwĩtha kavinda kayo kumaa, ũkĩnetha ũnaumaa tũmaumo tũnini tũnini, maita maingĩ no wĩthe wĩna infection. Na infection ĩĩ ĩkwataa nzĩa ya asili nĩ mĩthemba mingĩ mũno. Asante. Yes. Aya, kuna mtu labda pia anauliza kama unapima ugonjwa wa pressure, na kwa mara nyingi watu wanachanganyikiwa tofauti ya pressure na diabetes. Labda kwa kifupi tu, tofauti yake ni nini, na mtu ndio ajue kama ni pressure ama sukari, dalili ni gani? Asante sana. Wakati uko na ugonjwa wa kisukari na wakati uko na ugonjwa wa blood pressure, hizi kuna magonjwa mbili, ni magonjwa mbili ambazo zinakaribiana dalili kwa karibu sana. Ukiwa na ugonjwa wa blood pressure, utakuwa na matatizo ya kukojoa mara kwa mara. Ukiwa na ugonjwa wa kisukari, utakuwa na matatizo ya kukojoa mara kwa mara. Na ukiwa na pressure, utapata unatoa jasho, ukiwa na sukari, unatoa jasho. Utapata ukiwa na ugonjwa wa kisukari, mara nyingi unahisi kiu sana. Lakini sio kawaida kwa mgonjwa wa blood pressure kuwa akihisi kiu pia sana. Kwa hivyo ni vizuri huwa tunasema unapotembelea zahanati yeyote, daktari ndiye atasema kama utapimiwa sukari, lakini kipimo ya pressure ni lazima utapimiwa. Hiyo ndio kipimo ya kwanza ambayo huwa inafanyika katika Kwa hivyo mnapeana vipimo vya pressure bure? Hizo vya tulipishi, na baadhi ya vipimo zetu sisi katika zahanati za Mount Everest hatulipishi. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩw'a ndakĩtalĩ etũelesya kana wamina kũlika nthĩnĩ wa kliniki kyake kya Mount Everest Nutritional Clinics, aĩ ithimi mbingĩ wĩvikĩe ũkwata mana, ũthimi kana ithimi ta sya pressure nĩ kĩthimi kya mbee ũvikĩa na ũkwata mana wamina kũlika nthĩnĩ wa kliniki kyoo. Na ĩndĩ nĩkwenda atũeleangye amwe katĩ wa maũseo ala ũtonya kũkwata nthĩnĩ wa kliniki kĩĩ. Kĩndũ kya mbee asya kana maovisi moo ti ma maeemanĩ, maakĩte maovisi vandũ ũtonya kũthi, ũkathi ũkeka o follow up na ndakĩtalĩ kavola kwa kavola. Ĩndĩ nĩwe mwene ngwenda atũelesye, kando na vipimo, bei zake ziko aje, ofisi zake ziko aje, na matibabu mengine zaidi ndani ya kliniki ya Mount Everest Nutritional Clinics. Asante sana. Baadhi ya mambo ambayo utatarajia utakapofika katika kliniki zetu za Mount Everest, zikiwemo za kwanza ni mapokezi. Utakapofika pale, utapata wanadada ambaye atakupokea. Kutoka pale atakuelekeza ratiba ambaye huwa tunafuatilia sana sana katika kliniki zetu, na kutoka pale basi atakuelekeza vile utaendelea kutoka pale. Lakini katika vipimo zetu, tumesema huwa tunatoa bure bila malipo. Na kumbuka, katika hospitali zetu za Mount Everest, tumeboresha sana huduma zetu kwa sababu siwezi nikawa nimeishi nje ya nchi kwa muda, alafu nikaregea na tukakuwa bado tuko pale pale, basi tumeweza kufaidisha ama kuboresha huduma zetu katika hospitali zetu za Mount Everest. Utakapofika basi katika upande wa malipo, malipo yetu tunasema ni malipo bora zaidi, na pia tunasikizana jinsi ya utaweza kuwa unalipia malipo yako pole pole unapoendelea kupata matibabu. Kwa hivyo usije ukakaa pale nyumbani unaendelea kuumia na umekuwa na matatizo mengi zaidi na hujaweza kufaidika. Nimekueleza Mount Everest ndio mahali ambapo utapata usaidizi, na utakapopata usaidizi, basi ni vizuri kumwelekeza mwingine, kwa sababu huwa tunasema ule ambaye ataweza kukuelekeza zaidi ni ule ambaye alikuja akapata kuhudumiwa na ataweza kushuhudia ya kwamba alivyokuwa anasema Daktari Munywa, yote ni ya ukweli. Yote ni ya ukweli. Naam. Mũkũnĩe simũ kwĩsĩla kwa 0710666565 kana 0733282849, na namba isu syonthe no isu ũkwona syĩvĩtĩla vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Mũkũnĩe simũ, mũkũlye makũlyo, book appointment nake, mwĩe akũelesye ũkĩnthĩnĩ, na ĩndĩ ona wamina kũitwa na wĩvoa, ĩka follow up na ndakĩtalĩ, nũndũ nũkũnenga o diet, atonya kũnenga diet nzeo ya ũndũ ũkwatĩanĩsye mĩĩle yaku nĩ kana kwĩsiana na mawau asu. Na ĩngĩ ndakĩtalĩ no ũtonya kwĩthĩa ayũkũguide ona ĩla ũte mũwau. Chukua namba, tembea pale kwenye kliniki ya Mount Everest Nutritional Clinics, pata hata vipimo bure. No wĩthĩe wĩ mũwau kĩndũ kĩ nthĩnĩ wa mwĩĩ waku, na ndũnamba kũmanya, ĩndĩ ndakĩtalĩ nũkwĩthĩa ayũkũnenga ũiiti, ũiiti wa ũw'o, ũiiti mũseo, ũiiti wa kwĩkĩĩka. Ve andũ aingĩ mũno makũlĩtye ndambũka sya ndakĩtalĩ, mokũlya movisi meva, directions sya kũndũ ta Masakũ, Ilovi nakũlw'a, na kũngĩ nenda ũtũnenge summary yonthe ya ũndũ maovisi maku kana kũla maovisi maku mavingũĩtwe. Thank you mũno, Shabeti wa Mbua, na mũsisya wakwa wa Mũtongoi TV, na kwĩla kliniki ya Masakũ, tũvingũaa kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa nthanthatũ. Ĩndĩ Doctor Munywa mwene onekaa Masakũ mũno wa nthanthatũ, ĩndĩ ona ũgakinya Masakũ ũkethĩa ndi mũkinyu kaa kwĩ ndakĩtalĩ wa ũngĩ, ndakĩtalĩ yakwa onthe nĩ ndakĩtalĩ mena ũtuĩka wa ũkũigita na ũkolwa maigũtetheesya. Mũthenya wa kliniki ya Ilovi tũvingũaa kĩla mũthenya, twĩ lelũnĩ wa Latema Road. Doctor Munywa onekaa kw'o Sundays afternoon, twamba kũthiĩ kĩndũ ĩtawa kanisani, ũguo kuma saa 6 nĩthaa kliniki ya Ilovi, Sundays na Mondays no twĩthaa kw'o. Kliniki ya Meru tũvingũaa kĩla mũthenya, na kliniki ya Meru twĩ vakuvĩ na stage ĩnene kana Mathai Supermarket. Ilovi nakwĩa twĩ opposite Maximum Miracle Center, lelũnĩ wa Latema Road, nyũmba ĩtawa Lois Plaza, ngolova ya kana. Clinic itũ ya Isiolo tũvingũaa kĩla mũthenya, na wĩthe wĩna mũndũ wĩthaa e Isiolo, twĩthaa kw'o wa kĩla mũthenya. Na clinic ya Embu, nĩtũminĩte yu kũvingũĩa clinic ya tũkethĩa tũikũigita kw'o wa kĩla mũthenya, twĩ Good Morning Plaza, Morning Glory Plaza, vakuvĩ na vengi wa KCB, kũlĩa kaunti ya Embu. Na ekali a kũndũ wĩtawa Matuu, twĩthaa kw'o mũthenya wa Mondays, Mondays syonthe twĩthaa Matuu, lelũnĩ wa Garissa Highway, nyũmba ĩtawa New Thika Road. Jumaine tũketha Tala nĩ Nthoki House, nayo Wednesday nĩyo twĩtaa Jumatano, twĩthaa Emali, Kindu Mall kwa PC. Twasya mũthenya wa Fridays. Fridays zote tunakuwa wote, tutakuwa Morning Glory. Na Friday bado tutatembelea mkaaji wa Thika. Thika tutakuwa pale Rwambogo, karibu ama Rwambogo House. Ukiwa Thika, unaweza ukanipigia simu ukaemewa maeneo yale. Na siku hiyo hiyo ya Ijumaa, mimi mwenyewe ndiye nashughulikia mkaaji wa Embu, na Embu nimekwambia, tunapatana pale Good Morning Plaza, pale karibu na KCB, ama ukifika KCB Bank ni vizuri unipigie simu. Nikutakie usiku mwanana na nikukumbushe ya kwamba tulisemezana tukasema usipotumia chakula zako vizuri kama dawa, utakula madawa kama chakula. Kwa Kikamba. Nipigie simu, niandikie ujumbe mfupi, niandikie alafa kwenye WhatsApp, na nitakuwa nawasiliana na wewe. Tũkĩtaa kwasya na Kĩkamba, ũkalea ũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Tũmine o ĩkũlyo ĩmwe ya mũthya, nĩ kyaũ kĩla mũndũ wĩ vaya ũkũ expect avika nthĩnĩ wa clinic kya Mount Everest Nutritional Clinics? Mũndũ ũkinya clinic kya Mount Everest, avika akĩna expect kũkolwa ũkwĩtha akĩnengwa ũtungata mũseo mũno, na akĩnakolwa ona akaethea Doctor Mũnyũ atai vakuvĩ. Ĩĩ, ule madaktari ala angĩ me vonthe na ũkethĩa ũithĩnĩkĩwa. Na mena ũtwĩka. Mena ũtwĩka. Mũvea mũno kwa kũka kasini. Thank you, salimia wale makazini wengine. Ni mengi, ĩtu makazini mengi. Ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa masaa maitũ mathũku, twĩendeea na kĩlungu kĩĩ kwa oyu, ĩndĩ tũkũnenga mwanya wa kũkũnĩa ndakĩtalĩ simũ. Maũkũlyo ala ũtonya kwĩthĩa wĩtũmĩte na twinasũngĩa tũsamee, lakini pigia daktari simu kupitia kwa 0710656565. Namba ĩsu nĩ 0710656565, kana 0733282849. Namba ĩsu nĩ 0733282849. Namba isu syonthe syĩkũnenga ĩvuso ĩseo ya kũtumwanya na Doctor Mũnywa wa kuma clinic kya Mount Everest Nutritional Clinics. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũsakũa na kũendeea kwĩloela Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Sal Shabeti wa Wambua.